Due tritaggiati sulla rossa L'Evangel di Cristo Dai, muoviti Un attimo Quel coglione di mio cugino Salute a Youtube Che errore Si va veloce finché non si raggiunge l'ollo Da lì si inizia a stare seduti Dai, è una stronzata sto pezzo Fallo al salto, eh Ti prego Bravo Vai, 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 vai Vabbè Che linea, signori Il ritorno del disagio sulla rossa, raga Che direbbero io la sto imparando a fare Lui però, mica tanto Guardatelo Come si agginge Come si agginge Accinge in discesa Come si agginge nelle parabole Vai, vai, salta, salta, salta Zio, salta Guardatelo Che linee, signori Studiate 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 Dai, muoviti Qua non ti devi fermare Tradenti troppo Tradenti troppo Tranquilli Quanto meno Quanto meno Ora i pezzi li fa Più o meno Vai, vai, vai giù Vai, vai, vai giù Vai te Figa Volevo fare il salto Dai, muoviti Ora c'è il pezzo Quello che ti piace Ora c'è il pezzo Quello che ti piace Dai, fallo E' tu io che avremmo imparato a farlo Che bravo Che bravo Parla di meno Corri di più Io, tra l'altro Ho i freni Che non vanno più un cazzo Dai, vai No, aspetta il cazzo Lollo Mi fa incazzare Quando si ferma Per una minchia Contemplami Contemplami Sto cazzo Dai Ce lo stavamo facendo Tutta scialla Ti devi fermare In mezzo al cazzo Cioè Raga E' normale Ci stiamo facendo Tutta la rossa Dritta Sto qua si ferma qua Perché Ne voleva prendere Il cazzo in culo Eh, che, che Oh, puttana Mi ha pulata via la bici Non è bastardo Sei tu che non lo sai fare Bravo, bravo E' Brandon Sembra Muto Non è una bella situazione Dai Dai cazzo Puttana Si è bloccata la ruota Ridicete troppo sta C'è il freno dietro Che non frena Ma sta lì invece Dove cazzo Sto capendo una sega Dai mollali Almeno qua Sti cazzo Di freni I disagiati Sulla rossa Il ritorno Allora Di freni